Oke, selamat datang di channel kami Navi Motor. Inilah tiba-tiba ada datang ke bengkel, motornya batuk-batuk KC, dan kita tetap minta dukungannya, diklik like dan subscribe dan tekan tombol lonceng untuk mengikuti updatean terbaru. Jangan lupa komen, bagikan. Oke, langsung saja. Itulah dari penampakan karburator yang sedikit ada ganjal pada setelan angin yang susah disetengin, dan akibatnya batuk-batuk seperti ini nyalanya. Batuk dan dia bis dan susah stasioner. Kalau kayak gitu mati mesinnya. Oke, kita langsung saja kita atasi dengan kawat. Kita kawat pada setelan anginnya, karena setelan anginnya udah kita disetel dan hasil beli parkir semua. Ini terhubung, bisa diatasi dengan mudah, simple, cukup segitu aja, yang penting pelanggan puas. Ekonomis, penting suaranya bisa normal, kita tinggal setel lagi dan bisa standar stasioner. Oke, tidak mati